Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga mga ka-consumer asin mga kanegosyo. July 4 ngunya na aldaw, first Friday kang bulan na Hulyo. Kaya welcome po giraray digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo hatod po sa Indo kang Department of Trade and Industry. So mag-iiribahan na naman po kita sa laog nin sarong oras digdi sa programang magtatao sa Indo nin mga karagdagang impormasyon kung paano kita magiging mga responsableng parabakal asin na syempre magdadaraman ininin mga karagdagang impormasyon kung ano talaga ang satuyang mga diretsos bilang mga konsumidor. Ano po? So, ngunya na aga, igwa kitang saro na naman na makabuluhan na tema na pag-uurulay-ulayan ta sa laog nin sarong oras. Ano po? Sabi ta baga duman sa tuyang teaser kasuod ma, ang satuyang topic ngunyan iyo ang usapang produktong di kalidad. So, sabi ta nga ni, bako man sapat ang mura o baratong barakalon o bako man sapat ang magayon sa paghiling nindo na mga produkto. Dapat siguraduhon ta na pasado ini sa standards kang DTI. Ano po? So sa giraray, iyo po inian sa indong kairiba digdi sa programa si Bem Romano Birango. Day po kita magliwat nin istasyon. Yaon po kita nadadangog sa 729 kHz sa Radyo DZGB. Naka-live man po kita sa Facebook page kang DZGB News Online na syempre sinishare mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. As in, so mga nasa YouTube, yaon man po kita sa YouTube channel kang DZGB. Ano po? So, dai po kita magliwat nin istasyon. Pwede po kamo maghapot sa pamamagitan kang pag-comment digdi sa live feed kaining programang Usapang Consumer at Negosyo. Kung igwa kamong mga issues, mga kahapotan, manunungod sa tema tangon yan, itong pigsasabitang product standards o produktong di kalidad na dapat igwa ining mga sinusunod na standard sa DTI. So taod-taod sa paagi kan sa tuyang resource person, mapapaliwanagan kita kung ano ang mga dapat ang hilingon sa pagbakal kang mga produkto. Igwa baga kitang mga inaapod na products under mandatory certification, Sir Ben. So, taod-taod, ipapaliwanag sa tuyang maray, kang sa tuyang resource person, kung ano ining mga produktong ini, ano ang mga dapat tang hilingon sa pagbakal, kaining mga produktong ini. As in, syempre sa part man kang negosyante, saro man ining dakula o natabang sa sainda para syempre so goodwill baga kang mga konsumidor dapat aram ninda ini na dai na sinda mag-patronize man kaining mga produktong dai nagsusunod sa standards kang DTI. Buda syempre on the part of the consumer, syempre gusto tang mapangalagaan ang sa indong mga safety, no? Security. Dapat lalong-lalo na itong mga produktong nagagamit ki elektrisidad, no? So importanteng maray ini. So dapat siguro mahapot ang satuyang mga paradangog
o ang satuyang mga para subaybay para anuman ining product standards na ini, anuman kaini ang kahalagahan o ano ang basihan na igwang standards no na pigsusunod. So si Department of Trade and Industry bilang opisina na implement kaining batas na ini, tataod-taod isi-share sa tuya kan sa tuyang resource person kung ano ang basihan kaining standards no, igwa kita kaining pinagbabasehan. So yan po, ano po, dai po magliwat nin istasyon, so dai ko na po pagparapahaluyon, ipamidbid ko na po ang sa tuyang resource person, pirmita naman po ini nakakaiba digdi sa programa. Syempre pag abot sa standards, sa product standards, siya po ang may siya po ang pinakamaray na mag-explikar sa tuya kainiga po. So, Sir Ruben Sombon, siya po ang samuyang Division Chief sa Consumer Protection Division sa Regional Office 5. Sir Ben, pakibatiun tango na tabi ang sa tuyang mga taga-subaybay digdi sa programa. Yes, Ma'am Bem, and good morning po sa Gabos nagdadangog digdi po sa Radyo DCGB sa Usapang Consumer at Negosyo. It's good to see you, Ma'am Bem, giraray digdi sa programa natin. And rest assured po mga nagdadangog niya na magtataon naman po kami ng mga additional information, makulang po, Ma'am Bem, sa mga consumers natin as well as duman sa mga negosyante natin, sa mga retailers natin na involved digdi sa pagpapabakal kay mga produktong sa tuyang sasambiton taod-taod. Okay. So salamat Sir Ben, kaya di po kamo talaga magliwat ni istasyon para matawan kita kigiya kung paano kita magiging mga ligtas pirmi na konsumidor, as in syempre sulit ang sa tuyang pinagbabayad sa mga produktong sa tuyang binabakal. Ano po, bago kita magpadagos, gusto ko man giraray itao sa tuyang text line para po kung dai ka mo nakatutok sa online, kung yaon po kamo sa radyo, pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Dai po magduwa-duwa na paabot kang sa indong mga kahapotan, asin kung may mga issues ka mo. Ano po, sa atyan, kung igwa kamong mga magayon na kahapotan, tatawan mi kamuki diit na konsolasyon. Ano po, igwa kaming konsolasyon digdi sa programa na itatao po sa mga nagpapartisipar sa samuyang ulay-ulay digdi sa laog nin sarong oras digdi sa usapang consumer at negosyo. Ano po? Okay. So Sir Ben, siguro po nantaan sa tuyang pag-ulay-ulay duman sa, di ba, sa basihan nata si DTI baga nag-enforce, nagmo-monitor kaining mga produktong ini sa merkado. Ano ang pinagbabasehan ta kaini tabi, Sir Ben? Please go ahead. Yes, Ma'am Bem, sa mga legal basis kaning standards laws na ipapautob ka sa tuyang ahensya, ini pong Republic Act 4109 na kung saan ang apod na po kanina, Ma'am Bem, ni Standardization Law of the Philippines, na kung saan medyo haloy naman po ining batas na ini June 20, 1964. Ginibo ining Republic Act 4109. So ini po mga legal basis na kung saan nakapalaog po digdi in Bureau of Philippine Standards na siya po ang national standards body kang sa tuyang nasyon. Ang role niya, Ma'am Bem, siya nagde-develop, nag-promulgate, nag-implement, nag-coordinate ng standardization activities in the Philippines. Pero siya po ang nag-represent kan sa tuyang nasyon, duman po sa pagururon, duman sa international scene na pick-upon natin, na kung saan member po kita itong ISO na natin, member po ang Philippines duman, tapos itong pick-upon ng IEC, ang Bureau of Philippine Standards ang nag-represent kang Pilipinas pag ang pigurulayan po inimanugo sa standards. Ining ISO, Ma'am Bem, permita ba na dadangog bakong po ini acronym ang ibig sabihin kaning ISO,
International Organization for Standardization. Bako po siya acronym, sabi ko kasi nga kung acronym siya, IOS siya, Ma'am Bem. So yan po natin paliwanag natin diyan sa mga term na yan. So kumadango po nindo, dapat po ang kaya bako po ISO, dapat ISO kasi hindi po siya acronym kaning International Organization for Standardization. Ini naman na IEC, ini International Electrotechnical Commission naman, sa rupay ni sa mga international organization na kung sa ipiguro naman manugod mo sa mga standards, Ma'am Bem. So duwa po yan na represent kang Bureau of Philippine Standards duman sa international scene pag ang piguro layan po standardization. Okay, o yan. So, yan po ang rason kung nata si DTI nag-enforce, nagmo-monitor, naglilibot sa mga tindahan para i-check ang mga produktong nakadisplay sa mga establishmento na dapat nagsusunod duman sa sinasabi tang standards na pinapautob nga ni kang Bureau of Philippine Standards kang DTI. So siguro baka minsan baga Sir Ben masyado particular or bako masyado pigtitik for granted ta sana itong mga produktong binabakal ta without knowing na kung magpatuloy kitang mag-patronize kaining mga produktong bako man di kalidad or daing nagsusunod sa standards na pwede ining makapiligro, mag-cause ki peligro or danger sa tuyang mga buhay asin mga propiedad. Kaya sabi ko nga ni bago baga Sir Ben, bako igwa kitang mga inaapod na products under mandatory certification. So, ini ang binabantayan kan sa tuyang opisina. So, siguro, Sir Ben, alimbawa, mabakal ka electric fan, nasa na? O mga rice cooker. Ano ang pinaka dapat na hilingon? Basic, para maaraman kang sa tuyang mga ka-consumer na ini nagsusunod sa standards na pinapautob kang Bureau of Philippine Standards kang DTI. Ma'am Beb, siguro mahiling inot ang hilingon sa mga produkto. Siyempre hilingon ta so itsura niya kung kumpleto siya. Kung electric fan, wala sa blade. So bako siya standard. So di siya magamit as electric fan. So ang permita pig-advocate, Ma'am Beb, na hilingon kan sa tuyang mga consumers na nagagamit kan electric fan. Ito sa pig-aputang PS mark or itong ICC. Ang PS mark, itong Philippine Standard Marks na pig-apunta, ini ang nagpapahiling na sa mga produkto gibo dito sa Pilipinas. Locally made na pig-apod natin. So pag nahalipon niya na PS mark, gibo po dito sa Pilipinas yan. While itong itong ICC, Import Commodity Clearance, sticker po siya na nakakabit mo sa mga produkto. Na ang ibig po sabihin naman kayan, gibo po siya sa ibang bansa. So or imported ang produkto. As the name implies, import commodity clearance. Imported po yung mga produktong yan. Pero, dahil man po ibig sabihin, Ma'am Bem, permita pigpapaliwanag na pag nakakahiling kita ki-imported na produkto, dahil nahali sa isip na mas superior imported. Bako po, kasi po ang standards na piggamit di sa Pilipinas, adapted man po yan sa international. Kaya igwa kitang harmonious kang standards na pigagamit sa Pilipinas, dumama sa international recognized na mga standards. So pag nahiling ta po yan ng mga markings na yan, ang ibig po sabihin kaya nag-agi na po sa nagkakanigong testing and inspection itong mga produktong ito. Then it guarantees na, Ma'am Bem, na itong mga produktong ito safe na po siya gamiton. Pero ano man po pagsabitan safe according to sa usage na dapat ang sabihin ta. Magsunod po kita duman sa mga instructions or sa mga manual na yaon po duman sa produktong ito. Okay. So ito talaga ang pinaka basic na hilingon kang sa tuyang mga ka-consumer pag nagbabakal sinda ki mga produkto. Pirmita man baga iyan na Sir Ben piga advocate, pirmita na piga pahayag sa satuyang mga programa, iyan na pinaka basic na requirement na hihilingonin da. Kundi syempre minsan baga Sir Ben, kita baga bilang mga
consumer nagmamadali, dai na masyado nag-check kaya na mga labels o mga markings sa mga produkto. Kaya diyan kita minsan nadadali. Diyan kita minsan. Kaya dapat pag nagbabakal ka, igwa ka enough time para maghiling kaining mga dapat ang hilingon. Ano po? So, alimbawa, Sir Ben, inibaga mga ano nga ni ini, mga electrical products, gabos na electrical products, kaibahan ba dyan sa tuyang lista kang mga products under mandatory certification basta nagagamit kay electricity? They po, gabos ma'am, Okay. ini pong list of products under mandatory certification na nasa listahan natin. Ini lang po sa mga produkto na nahiling kan sa tuyang gobyerno na nag-i-endanger ka sa tuyang safe and healthy. While ito pong others na ito, igwa mapusinta siyempre yung standard. Okay. So, dito mapuyapighali. Opo. Pero ini pong list of products under mandatory certification, hindi po so mahigot na pigbabantayan kan sa tuyang ahensya na dapat magsunod sinda duman sa mga tamang markings and labeling requirements. And aside doon, ma'am, sa pigsabitang PS tapos ICC marks na hilingon ta, so pinaka-basic na permita pigpapagirom doon sa tuyang mga consumers na hilingon, dahil po dito paglingawan na bako lang po ito, may mga iba pa pong requirements and standards pagabot po sa labeling. So, yan po dapat so brand name. Okay. So, kung ano so brand niya. Oo. Kung ano so pinaka specs kang produkto, type kang produkto, anong modelo po yan. Kung si po nagibo, si po ang importer, kay po ma'am kompleto so address duman. Okay. Kasi ang purpose kayan, kung nagkaigwa man po ki issues or concerns duman sa produktong ito, may pigapot kitang traceability. Okay. So, ang iyan ang pigapot ta. And kung mariparo po nindo kung medyo mabusisi ka mo sa mga produktong yan, nahiling man po nindo dyan grare sa mga date of manufacture, tapos batch number, production date, production number, batch number na pigapunta. Iya man po kung sa tuya bilang consumer sigari bako maray relevant duma sa gari insignificant sa tuya, pero sa tuya mambe kay puan yaon yan duman kasi dakulaw na tabang sa tuya yan pag-trace kang produkto. If you will remember mambe igo kita permi pigpapod na mga recall orders ka mga produkto. Recall orders. So paano to yan ma-trace? Kung nagpa-recall kita, paano ang ano ang gibuntang strategy para itong recall order may mapasunod ka sa tuwing ahensya. So ang saro dyan na pighiling ito pong mga batch number, production date of manufacture kay itong produktong ito. Kasi so mga manufacturer naman, aram naman po ninda kung saan ninda pig-distribute itong mga produktong ito. So kung sakali man igwang recall order, madali po ang pag-trace. Kung halimbawa, bigdara po ngayon sa Bicol region ining batch na ini. So madali lang po ang paghanap, pag-trace ka mga kung sisema itong mga manufacturers itong mga produktong ito. So arog kaan palan Sir Ben ka-importante ining mga markings and labelings no sa sarong produkto. Kaya dapat talaga bago kita magbakal i-check ta ining mga markings and labelings na yaon sa produkto. Ito ang rason palan. No? For traceability, tama. Kasi iyo mananggad, just recently, igwana naman akong nabasa na pinaparicall. So mga ano, Sir Ben? Mga, ano ang apod kayo? Ito, power bank. Power ba yun? bank. Power bank. Power bank ang Oh, sarong ano. So yan po matatrace ninda baya kung saan yan pig distribute. Tapos igwa talagang mga batch number, mga arog-arog kaini. So ito lang ang i-recall. Itong specific batch na pig manufacture kay itong sarong company. So yan po masasabutan ta kung nata importante ining mga bagay na ini. Daita po iniipag baliwala. Ano po? Okay. So Sir Ben, maliban duman sa mga electrical products ano po, igwa pang mga ibang produkto na maski ngani nagagamit ki kuryente. Kaipuhan man maggiraray magsunod sa standards. Arog ka ining mga monoblock chairs, 'di ba, Sir Ben? Pwede man iyan magkausa ki peligro sa tuya
kung ini dai nag-agi sa tamang proseso. Tama, Sir Ben? Yes, Ma'am Bem. Nakulao na bagay po yan na yung mga monoblock chairs na pigabantay magkandite. Kasi ang pwedeng itaw sa tuwi kaya pag tinukawan ta na tapos naputol siya, Ma'am Bem, nag-crack siya, magkukosa yan kay aksidente duman sa user. So bako lang mga electrical products, Ma'am Bem, ang covered kining mandatory certification na pigapunta. Categorize siya, may mga category man siya. So ito sa mga household appliances, Opo. igwa kita mga consumer electronics, lighting and wiring devices. Tapos hindi naman sa mga din nagamit kuryente, mga steel products, construction materials, Yes, sa mga plastic pipes, sa ceramic products natin, chemical products, automotive related products, and other consumer products na kung saan yaon itong monoblock na pig-submit mo kanina. So mga pirmitang pigbabakal, mga pag nagpapa-construct kita kiharong, iyan po dapat chine-check taman iyan kimaray. So mga kabilya, no, Sir Ben, na-mention mo, so mga alambre or steel wires, ang pako ba, iyuman? Ang pako, Ma'am Bem, may saro lang duman na type na covered siya. So ini po dapat dai kita basta-basta magbakal ka ining mga produktong ini na daita pig susuri, daita pig evaluate or pig hiling itong mga produkto kung igwa itong mga tamang labels. So ito, Sir Ben, na mga produktong ito, halimbawa, minsan nag-ikot ngayon si DTI sa tindahan. Tapos may nahiling duman na produktong sa paghiling kang DTI enforcer, dai ito, igwa siyang duda, no? Siyempre, so mga markings garo, they available. Ano kaini minsan, Sir Ben, pag na-call itong establishment, minsan naghapot sinda kung natatasinda ang may responsibilidad ka itong mga produktong ini na kung saan bako man sinda ang nagibo ka ito. So paano ta ini, Sir Ben, mai-explikar sa parte naman kan sa tuyang mga negosyante na minsan pigko question, no, na bako man sinda su nagibo para sinda napabakalan. So ano talaga sain ang responsibility ka ini, Sir Ben? Igwa ba talaga sindang responsibility bilang retailer? Tabako man sinda manufacturer? Yes, Ma'am Beb. Actually, every time na nagkukondisir kita itong mga enforcement activities natin, most of the time yan ang naging simbag sa tuya kang mga tindahan na hilingan ta ki mga uncertified products na pigapunta. So ang kasimbagan diyan, Ma'am Bem, itong saro sa mga IRR kay itong Republic Act 4109, itong DAO 2 series of 2007, duman nakapalaog, Ma'am Bem, na ang responsibilities kang defined duman. Nagpupunyan, Ma'am Bem, duman sa manufacturers, yaon naman sa mga wholesalers and distributors, yaon sa mga retailers na kung saan belong sa mga yaon di sa mga tindahan natin as a retailer. So yaon naman naka-define ano itong mga roles and responsibilities nila bilang retailers. So nakalaog mo naman na nakalaag naman na dapat sila pwede magbenta kay ning mga products under mandatory certification na mayo kay ning mga required markings sa papautuban DTI. Valid markings sa papahiling ta din, Ma'am Bem. Usually nahiling ta permi absence kay itong PS mark or ICC stickers. It's constitute na violation of course. Automatic yan pag they nakadukot si ICC stickers tapos ining PS mark duman sa produkto, automatic yan, violation kan DAO 2 series of 2007. So bako lang kung igwa man po nganing markings sinda, igwang PS mark license markings, pero kulang su detalye kay ito. For example, itong license number nila, again, violation po yan. So kay po valid and complete itong PS markings na pagpapahiling nila duma sa produkto nila. So iyan ang mga roles and responsibilities ka mga retailers natin. Make sure na ang pigatinda ninda igwa kay itong PS markings. Para po, Ma'am Bem, makasiguro sinda
na di sinda lulukong kasi sinda mga supplier. Pwede sinda maghagat. So mga nagdadangog po niya ng mga retailers natin, hardwares, construction materials, mga department stores, grocery na pag pigtawang kamo kay itong mga produkto na under mandatory certification, maghagat po kamo kay itong mga documents like itong bako lang itong nasa produkto. Oo. Pwede sinda maghagat ma'am kam copy kay itong PS license Oo. ka manufacturer. Kung imported naman, itong Import Commodity Clearance Certificate kang importer. So kay po negosyo ng fine kayan kasi duman mabaverify natin kung talagang legit itong produktong pagpapabakalin by comparing itong sa produkto mismo, then itong papel o dokumento nakapot-kapot kan sa tuyang mga retailers. Sa parte man kanditi ay siyempre igwa mapakita ka ng database kaya mga people luwas kan dito kasi hali sa tuya siyempre igwa kitang kopya kang mga dokumentong yan. So ang pag-verify naman natin igwa makita siyempre ang babasihan. So di po kita basta-basta masabi na may violation sa rong tindahan basta data pa na verify. At saka Sir Ben, siguro daiman masyado ki maitataong blame no o pagbasol si mga retailers sa DTI ta pigain bitaran taman bagasinda minsan sa mga satuyang mga consumer advocacy seminars para sa mga mga retailers din. Kaya daiman sindang parang daiman sinda makasabi na dai man nga iyan aram nata nga yata di ba? So panduay ito ma'am na permita na receive na reason inda na inot bako mangi kami sa manufacturer kami speaker dako kan DTI o panduwa day mi po nga aram. So iyan na usual na pig reason out ninda. So sabi nga may kasabihan ba kita ma'am na ignorance of the law excuses no one. So ang sa pagi man kan DTI para maging ano man kita business friendly man kita. So permi kita nagpapapul regular yan ma'am we can attest to that na iwa kitang pigigibong regular na pigpapapunta ini mga involved sa mga pagtitinda na kay puwan mag-attender sinda spare lang sindang half day siguro ba ko naman magabasa sinda na mag-spare ki half day na mag-attender kani seminar mapigpapapuntang orientation or updates para po sa negosyo po ninda ini. Actually ma'am 2 weeks ago ata hali ako duman sa province of Sorsogon para nagkondisar magkaining standards law duman sa mga retailers natin sa mga construction materials. Okay, so talagang daiman na pagkukulang naman si DTI sa pagpasabot, sa pagpaunabi sa inda kung ano ang mga dapat manindang maaraman bilang mga retailers kaining mga produktong ini. Kasi bako man sana ini para sa consumer. So para sa consumer, syempre magsisirbi ining proteksyon no laban sa peligro as in iba pang mga damages na pwedeng maidulot kaini sa satuya gabos ng mga consumer. Syempre sa parte man kang mga retailers o kang mga negosyante dapat ma-appreciate maninda ini na magsunod man sinda digdi sa mga standards na ini kasi ano man ini, bentahi man baga ini Sir Ben sa inda kasi pag saro kang retailer na dai ka nagpa-patronize or dai ka nagtitinda ka ining mga products na dai nagsusunod sa standards, syempre dai ka man ipapatronize na kang sa tuyang mga consumer. So ini man paagi Sir Ben para sa mas mahiwas na merkado buda syempre so ito bagang tiwala no kang mga consumers kaya sana masabutan ini man kan sa tuyang mga negosyante so iyan Sir Ben di ba pag nagmo-monitor kita halimbawa sa tuyang mga retailers man igwa man kita Sir Ben na pigaapod pang mga first offense arog kaini pigtatawan taman ki parang warning so bako man arog ka ini ka apod ka ini ka stricto kasi kung nga first offense arog kaan igwa kita kayan Sir Ben. Yes ma'am actually nagkakapirang produkto so nag-issue kay memorandum circular ang Bureau of Philippine Standards ang DTI regarding po sa mga produkto nila kung saan pigtatawan taki panahon itong mga lalong-lalo naman sa mga first na sa mga bagong produkto na identified na kay panigwan ng ICC of PS marks pigtatawan ta po ning pagkakataon itong mga stakeholders na
ang iba, igwa pang inventory kan dati ng produkto. Oo. Ang inipig sabi tama, Ma'am, bako man ibig sabihin na dahil na pwede gamitin na nagkataon lang na na-improve or bago ining standards na pigpapauto duma sa mga produktong ito. That's the time na nag-i-issue ang DTI kay itong memorandum circular na kung saan pigtatauan pa sinda ning sapat na panahon para maibalik itong produkto sa supplier or mapaubos na itong mga produktong itong samiton ta at yan. Ang saro dyan, supiga po tang mga mga electrical products, LPG accessories, Ma'am. Mga ano, Sir Itong Ben, tabi? LPG accessories. Okay. Saruin sa naging bagong ina-issuean na dapat na-declare under mandatory certification ining mga LPG accessories. Ano ini, Ma'am, ng mga LPG accessories? So mga sa household na ano talagang niya, so regulator. Regulator ng LPG. Itong mga LPG hoses. Dinagdag na yan. Dinagdag po yan, Ma'am, diba sa products Mandatory. under mandatory certification na kung saan dapat igwa na sinda itong PS mark or Okay. ICC stickers. So bago po yan, Ma'am Bem. So pag luwas kang mga enforcers natin na nahiling itong produktong ito na pigatin na nila, bako man sabi kang nadadako po na tools kan DTI. Na ma-issue po ang DTI kay notice of violation, then ano lang sinda na ma-explain sinda na base duman sa circular na kung igwa sidang kapot na ang first offense kay puan isolate muna sa supplier sa mga produktong ito. Di ito kukuha kan DTI. So iyan po ang sarong lakdang na pigi bukan DTI para matabangan may mga retailers natin na mahali na sa tindahan itong mga produktong ito. Then after a certain period pag nag-ikot girare sa mga enforcers natin, nadakop na naman sila the same products, then that's the time na idadagos na po ito, Ma'am Bem, na formal charge na ilalodge kang mga provincial offices laban duman sa mga retailers na ito. Kasi ibig sabihin, natawan na siya ng first notice of violation na kung saan pigtawan siyang agreement na dapat di na siya magtindak ito sa sunod. So igwang araw ka na pigtataw ang Department of Trade and Industry. So sarong typical example yan ng mga LPG accessories natin. Okay. Nakadagdag pala iyan duman naman sa mga mandatory. So pag abot dyan, Sir Ben, halimbawa, ano ba ang dapat tang hilingon sa mga regulator or iba pang accessories sa regulator halimbawa? So mga regulator to naman the same na piga-apply to naman sa ibang produkto na kay puan inotel itong PS mark or ICC stickers kung imported. Then pangduwa itong kung si nagibo, kung si ang manufacturer. Yaon duman mismo sa regulator. Kung wala sa regulator, yaon naman Sa packaging, sa kahon o sa karton kitong produkto. So kagduman. So address kang manufacturer kung saan na bansa ginibo para sa traceability purposes natin. Usually, Sir Ben, ining arog ka ining mga regulator, Philippine-made ba ya ini? Yes, Ma'am. Igwa man na mga syempre, imported. igwa man na imported. Okay. Oo. Kasi 'di ba pag bihira man kita kaini magbakal kasi matagal man baga ini kasi ako nga ni day ko rumdum kung kaso rin ako last na nagbakal ki regulator. Pag sa mga Ma'am Bem na iyan mga regulators natin tapos mga hose kang LPG na pigagamit natin. Regularly inspect ta po yan lalo itong mga hose. Kasi pag nagluluto ba kita, aram ko mahilig kang magluto, Ma'am Bem. Di mo nariparo sa mga talsik ang mga pinagluto mo, so mga mantika, so mga sauces na gamit mo yaw duman minsan sa hose. Sa hose. Then iyan na nag-attract kang mga kino, mga ipis na pingangat-ngat ito. Talaga. So pag tagahilingon po nindo from time to time pag hilingon nindo kung damage na talaga sa hose nindo, very important na mahiling po nindo yan. So di ko lang masigurado kung ano itong period, kung pirang years lang, pero dapat hiling ta na lang kung medyo ninat-ngat na talaga so kasi masira mo so pigluto mo, Ma'am Bem. Mas nasira man so mas nasira man so mga kino. episode so kino pigparangat-ngat ito. So balik-balikan itong hose mo hanggang maubos so magasingaw na so so LPG. So kay puan mariparo tang maray itong paggamit kaya na mga hose na ang regulator sabi mo medyo halima talaga ang lifespan kayan. So LPG naman ang lifespan naman kayan pagbago siyempre 10 years ang lifespan kang sarong LPG tang kung
Pero sa ibagang balik Ay, bako dahil oo. magitang Kaya- tutukal. Yes, mabo. Tama ka na tutukal yan, pipapalitan kapag nagpa-deliver ka, Oo. bako na sa Bako original naman mong tangke. sa tuya. So mahiling mo yan, ma'am, duman naman sa tangke. Ang tangke naman, ang requirement kang DTI sa tangke, itong pigaputang requalification or re-inspection na after a certain period, inspect girari na LPG para mahiling kung pwede pang gamitin or day na. Kung bago sa LPG tank nindo, ang lifespan po kaya is 10 years. So after 10 years, ihiling mo po yan kang DTI o kang accredited na mga requalifier itong kung pwede pa siyang gamitin. Then after kaya, ma-issue naman 5 years na lang, Ma'am Bem. So 5 years thereafter, subject na po yan sa requalification or re-inspection. Paano ta mahiling yan, Ma'am Bem? Duman sa tangke na kung mahiling mo dyan, paguli mo dyan, pagluto mo, hiling mo itong sa tangke mo, igunakag duman na RQ. Sa body, so nagluluto po mo yan. Hiling po nindo dyan, RQ ang yaon dyan, ang ibig po sa kaya requalification, tapos may number, nakasunod. Halimbawa ngaya, 0826 ang yaon dyan. Ang ibig po sabihin kaya, August 2026, subject po yan sa re-inspection na LPG cylinder natin. So, importante yun yan na mahiling na iguang araw ka na date. So, direct na mag-write ma'am sa LPG. Kadalasan maka na-receive ng complaints for the past perang years na magkita sa dito na puro permi, sir ngaya, regular ko ngayang pigagamit ang LPG ko 1 month. Tapos kung nga nagbakal ngaya ko, di ngaya 2 semana. Naubos na. Naubos na. Bad nagpiyesta sendo dako kami biglodo. So ang ano kaya ang ano pa kaya Bambem, usual talaga may nangyayari kaya. So ang mga reason kaya baka so pagbakal po nindo din na reparo na kulang na sa timbang itong LPG. So paano naman na pag-check na po kaya, Ma'am Bem? Ang sa tangke naman po, igwa yan nakag na net weight. So 11 kg na, Opo, usual na pinagamit oo. sa harong tang. 11 kg po. Yan po ang ibig sabihin kaya, so timbang yan kang laog, kang LPG. Ang tangke naman, may timbang naman po yan. Iyan sa pigaputang nakag dyan na TW, tari weight or tare weight, kung ano po ang tamang pronunciation kan Ma'am Bem. Tare weight ba o tari weight? Basta tare weight, yaon dyan. Ang tare weight naman po, iyan ang timbang naman kang tangke na wala ng laog. So pag inad mo itong duwa, halimbawa ngayon ang tare weight is 12 kg tapos so net weight is 11 kg. Sa babakal mo po ang mga LPG retailers, required po na may timbangan, Ma'am Bem. So pag tinimbang mo siya, kaya po ang total niya is 23 kg. So kung 22 lang po yan, ang ibig sabihin kulang Kulang sa laog. So pirang sapna mo pa yan, pirang gamit mo pa yan. So dakulang bagay po Or, yan sa nagdadangog. pwede man ba, Sir Ben, na bakong standard tangke? May Pwede man posibilidad. ba yan? Ayo. Oo. So importante yun po na bago nindo bakalon si LPG, timbangon po nindo. Pero ang ano naman Ma'am Bem, piga-deliver sendo. Yung nga ni, Wala kang di dapat timbangan. pala timbangon ko na bago ko ako. Kung may timbangan ka sa harong nindo, timbangon mo. Para ma-refer. Alam ko igwa kang timbangan sa harong nindo, timbangon mo para ano. Pero kung sa delivery nindo, so, sa mga ano yan, aram taman sa mga retailers, sa mga sukit ang LPG retailers, aram naman po nindo yan, igwang timbangan yan. Sabihan nindo na bago i-deliver sendo, pwede kong mag-request kung mabuot si delivery nindo na i-video call ka mo para timbangon su LPG nindo. Mahiling mo kung talagang tama su timbang keto. Pero Sir Ben, mahapot ako baka may kahapotan man ang sa tuyang mga paradangog. Taday man sinda nagharapot. Kung maghapot po kamo, pwede ka mo mag-text 0999-883-1471 or pwede man mag-comment sa live feed po kaining programang Usapang Consumer at Negosyo. Ako Sir Ben maihapot. Advisable ba Sir Ben na mag-stock ka kini sarong tangki na may laog sa imong residensya? Halimbawa?
data ba po pwede man ma'am basta siguraduhin po nindo na ang pig-stakan nindo safe po siya. Safe sa mga sa mga factors na nakakaapekto kay yan. So bad i-stack mo man sa luwas, permission na babalad. So baka may maka-epekto man yan. So basta mari po ang storage nindo, may man po ni problema. Pero sa tuwa ba sa household o kita sa siyempre ta reserva ta paabot ang kung kasurin ka ta mabitin, halimbawa kagat na sumaluto mo sa kanawarang ki LPG then ano ka. So pwede man po yan basta mga bakulang ang tibad ang inventory mo mambe mga 10 na day po ta ang hoarding na yan. So bad makasuhan ka kang DTI man. So, naghahapot lang minsan nakaka man disturbo or bako man abala man sa satuya kung bigla kang naubusan tapos maapod ka pa duman sa or kung taga baryo ka madumang ka pa sa maapod ka pa ngayon sa sentro kung dai sa baryo kang tangke na kaipuhan mo. So iyan pwede man palan. Pwede ka so reserva mo na saro lang na tangke para di mabitin sa pagluluto mo. Okay lang yan. Baka mambem nagbablog ka, magluto. So mabibitin ka na ubusan ka kay LPG. So siyempre may pasiguro ka. Okay lang po yan. Okay. So iyan po napaka-importante talaga sa tuya gabos na mga konsumidor na magkikitang mga mapanuri na mga parabakal. Daisa na basta-basta nagbabakal ki produkto sa mga establishmento. Sabi tabaga kasubago, bako importante na barato iyan, bako importante na magayon sa paghiling kundi ang pinaka-importante itong mga dapat ang tandaan or dapat ang hilingon sa sarong produkto. So Sir Ben, maliban duman sa mga produkto tang nabanggit na halimbawa na dapat ito po talagang minomonitor or tinututukan kang Department of Trade and Industry kasi igwa nga ni siya dapat nasunod doon na standards. Ano pa itong mga frequent na mga produkto na pirmi kitang nakaka-receive reklamo na arog ka ini ano pa ito Sir Ben para sa kaaraman kang sa tuyang mga paradangog? Ini mambem na so usual ini permi ko ni pig sasabi sa mga orientation na pigka-conduct natin itong mga electrical products na electrical products pero dumang kita mag-zero in muna sa usual na pigagamit kang sa tuwing mga consumers mo niya so nagdadangog sigurado ako may pigagamit ka mong extension cords. So usual na extension permi ko yan narurumduman na pigsasabi mo na pag extension bako yan forever nagagamiton nindo as saksakan talaga for emergency purposes lang po ngali talaga ang pinakangano kang extension cord pero minsan ma-reparo mo talaga sa mga kaharungan na ang extension cord pigagamit ng permanenteng saksakan kasi ito yung mga appliances yaon so nakasaksak sa TV nakasaksak sa electric fan minsan nagaplancha pigsaksak pa si plancha duman habang nagilikan TV so tapos masaksak pa kang mga gadgets para mag-charge so baka ma-overuse man po itong ma-overcharge itong extension cords natin they po ito advisable. Kung magamit pong extension cord, sigurado po tatanggalon po nito pagkatapos gamiton. So ang pinaka-mortal diyan, mambem, nakalaban kang extension cords. Itong isaksak mo ang refrigerator. Kasi iba po ang voltage na mga refrigerators natin. Tapos sinasabi mo baga Sir Ben ka ito pa na ang sarong extension cord igwasa na iyan na capacity tama. So paano tayo yan mahiling? Duman sa label o duman sa extension cord mismo may computation duman na kumpira lang ang maximum na pwedeng kakargahon kitong extension cords nito. Kung apat yan nasaksakan may may mga naka-specify duman sa manual o sa instruction kung pira lang dapat na load ang gagamitin nito. Para sa usual na pwede tang gibuhod kung nagagamit po kamo extension cord mo niyan, kaputan po nindo sa cord mismo. So cord. Pag na-feel po nindo na medyo mainit siya,
Ang ibig po sabihin kayan na overload na po si extension cord nindo. Magbabawas na po kamo kang ano duman kang pigasaksak nindo. Tapos check po maray itong extension cord mismo. So sabi ta kasabang mabem na kay po itong ICC o PS mark o baka nabakal lang po nito kung sa India na talagang day man nagsunod kang standard. So napaka ano po yan delikado na para gamiton ta po yan mga extension cords. Okay. Gari guilty ako kaiyan minsan eh. ang extension cord dapat hilingon ta kung pira ang capacity. Tapos, dapat bago kita magbakal man kaini, hilingon ta kung igwa siyang PS mark or ICC. Tama, Sir Ben? Tama, mabem. Oo. Kung di ko nasala, singkot na basa na nag-cause sa aksidente sa extension cord kasi ginamit niya sa washing machine. Sa extension cord. May aki ata sa social media ko ata na parang na ikaag sa extension cord duman sa laog mismo kang washing machine. Oh. So kung tama so iyan po pwedeng mangyari na aksidente pag ang pigagamit ang araw ng mga siguro, instances. Sir Ben, ang washing machine, saro man ini sa mga appliance na dapat may sadiri siyang Correct, oo. igwa nga ni siyang sadiring apod ka ito? Breaker. Oo. Kung pig-advise ano kang electrician na kagan mas marami. Kasi ang mga washing machine bagangon yan, mga may dryer na. So talagang sa mga heavy duty na washing machine. So hilingon tapos so capacity may sa ano sa mismo likod kang garo sa likod kang kaan, washing oo. machine o sa box mismo kang Oo. washing machine. Naka-specify duman sa mga load requirement mga load, mga perang voltahe ang pigagamit kay yan, perang wattage yan. Yan duman magsunod po kita duman kung medyo alien sa tuya po ito search po kita sa madali na papagkuhan ko or kung may kabiso kita mga electrician o may technical person na nakakaaram kang pag-compute kayan mas maray po naghapot kita bago kita magamit pag medyo alanganin kita di kita komportable duman sa nababasa ta duman sa mga label kang mga produktong iyan. Kaya sa mga paradangog mga paraan tabay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, siguro po saro kamo man sa mga guilty duman sa paggamit kang extension cord. Sabi ni Sir Ben, dapat bako iyan permanente na napigagamit kaya nga ni ang apod baga sa nakaan extension ta siguro para mientras na halimbawa nga yaong ka ngaya sa irinuman tools. Pwede. Nagamit ka kang speaker mo, mabem. Sa ayun, Bluetooth nasa mong luwas speaker. niya ka mo. Bako ka mo sa loob kang harong. So, kaipuhan mo kay extension para magpadagos ang kaugmahan. So, dapat after maggamit, isasaray, hahalion. So, iyan pala pilmi ko iyan nalilingawan. Gari guilty ako kan hanggang sa ngunyan. Pag-charge man sa naserben kang cellphone, garo, pwede. Pwede. Ang mga cellphone mga low wattage mo sa yan. So, kasi minsan baga pagkaturog, minsan naharayo susaksakan. So, mga arog kaya na bagay, dapat dainindo pagbaliwalaon. Na baka paguna nindo ta extension, maski sa pwede mo gamiton or maski noarin pwede gamiton. Bako po, may lang yan, period lang. Correct. Bako siya, taday man iyan nakaplano, di ba? Sa saro bagang harong, mga voltahe, mga nakaplano baga iyan kung nasarain. So, para nga yes, siya. ma'am. Ang mga saksakan ibang size kang wire ang pigagamit yan sa kumpara sa ilaw. ilaw. So, magkaiba po yan. So, sa aircon iba man po. Iba So, man. size kang wire na pigagamit kay May sadiri man nga ni siyang breaker. May sadiri siyang breaker. Oo. So, iyan po sa mga dapat ang tandaan. So, nagpapagibo ka mga harungon niya, ma'am. So, nagpaplano pa lang maggibo. So, make sure na electrical engineers na naggibo talaga. Kaya talagang advisean ka mo. Magpaturo ka mo pwede, ma'am. Magpaturo. Baga kung nataaro kaya, baka siyempre mapot. Magasusun niya si engineer magpagibo. Pero pigiling po kaya. So, safety kang pigkakag po ninda. So, okay na po yan. Medyo magasos. Mas sigurado kitang safe. So, harungta. Pigaadalan man iyan Sir Ben, mga posisyon kang mga size kang mga wire na pigagaramit. So yan po kaipuhan daita iyan pag baliwalaon kasi ini ang pinakasaro sa mga importanteng
ingatan ta sa tuyang harong so mga paggamit kay ining mga elektrisidad or ining mga appliance na nagagamit ki elektrisidad. Ano po? So Sir Ben, ano pa po ang mga dapat ang ipaabot sa satuyang mga consumer? As in, syempre, sa mga kanegosyo man kasi bako man sa nadigdi consumer ang involved no sa pagsunod kaining mga standards na pinapautob kang DTI na sana sinda dainin ini hilingon bilang sarong abala bilang sarong ulang-ulang ngaya sa pagbakal ta kaipuhan mo pa palan hirilingon ini kudi sana no Sir Ben masabutan kan sa tuyang mga ka-consumer buda man kan sa tuyang mga kanegosyo na ini dagdag proteksyon sa satuya bilang mga consumer sa parte man kang mga kanegosyo ta saro man ining proteksyon man sa inda para sindaman magkaigwa ki mahiwas na merkado. So ano baga so tiwala no kang satuya mga consumer yaon sa inda. So Sir Ben, ano pa po ang mga dapat ang ipaabot bago kita magpaara? Madali na ang oras ta. 7 minutos na sana bago mag-alas 12. Yes, permita pag-share sa inda, Ma'am Bem, sa mga retailers natin and sa mga consumers natin. So pig-apod ang rule of thumb na pig-apod ta. So sa mga negosyante ta, kung may nag-offer sa indo na first time na supplier nindo, first time na ma-encounter nindo so supplier nindo, pwede kong maghapot sa opisina sa DTI kung para ma-check na kung legit so pigpapabakal niyang produkto. So madali lang po kita makontak ko niyan through our social media pages, Ma'am Bem. Ang rule of thumb na pigsabi ta kung sa alibaw ngayon sa 5 nindong supplier, for example, ang produktong pig-offer sendo is saro 100 pesos, so saro 101, so saro 99, so saro 98. Tapos here comes yung bagong supplier nag-abot sendo, pig-offer ang kamo ki 50 pesos ang presyo. So siyempre magalas po kamo. Though ang siyempre kung sa lado kang negosyante, dakulang profit kung makakuha ka kay supplier na barato ang presyo. Pero magtaka po kamo kasi bakit niya na-offer itong presyo na kung sa mga kasabayan niya, yaon lang duman sa range nito. So something is wrong sa produktong yan. Kasi bakit niya na-offer sa ganung kababang presyo? The same applies man sa mga consumers natin. Kasi, basta ang assumption natin is parehas na specs parehas sa produkto. Mag-shopping po kita. Sa tulong supplier naman, 5 supplier kung gusto-gusto ka mag-shopping. Kung nahiling mo halos parehas ng presyo, araw ito 100 pesos, nasa range ko 100 pesos, tapos may nahiling ka sa sarong kanto na 50 pesos man ang presyo. So magngalas ka man kung nata na ipapabakal niya itong araw itong kababang presyo. So something is wrong again duman sa produktong ito. So yan sa pigaputang rule of thumb, Ma'am Bem. So sa mga consumers naman or sa mga retailers natin, dagdag na tool po ninda na mag-download po kamo kay itong ICC Mobile Verification App. Pala. Na kung saan magagamit na po yan so mga consumers kung mabagalitan pang regalo, pwede ta pong gamitin ito, iscan ta pag naka-download na kamo, iscan po nindo ito ICC Mobile Verification App ang pangarang kang application. Iscan po nindo sa mga ICC stickers na igwang QR code. Mahiling po magluluwas po dapat duman kung ano itong produktong pig-scan nindo. For example, ang pig-scan nindo is helmet, ang dapat magluwas na information duman helmet man, tapos so brand, so specifications kayo. So any other details niya on duman. Kung ang magluwas electrical tape, may sala so sticker na yan. So pwede po kayo mag-file ki-complete diyan sa RK na sitwasyon. The same man sa mga retailers, magagamit man po ninda yan, Ma'am Bem. Pag random pag receive ninda sa mga produkto ninda sa bodega, randomly pwede nang ma-verify through that application para mapadali man ang sa indang trabaho. Okay. So available iyan, Sir Ben, sa mga cellphones, no? Downloadable iyan sa mga iOS, buda ano ito susaro? Google Store na pigapunta. Iyo. Android. So, Android, oo. So, yan po. Ako nga ni igwa kaya na app digdi. So, pag nagbabakal ka ki sarong produkto na under duman sa mga products
na mandatory certification, no? Pwede mo ito i-scan lang, tapos mahiling mo duman kung ano, Sir Ben? Kung legit, sticker. oo. Pag ang nagluwas no records found niya, dahil na po kung magbakal kitong Ayan, produktong nito. oo. Medyo may sala duman sa Okay. baka sa system. So dahil po pwede po again, pwede kang mag-file kay kung apo doon nito sa supervisor o sa sa dire para may pahiling nindo na sala so informasyon na nagluwas duman sa verification app nindo. Okay. So, yun na pala niyan ang pinakamadaling paagi. Mag-download ka itong ICC verification. ICC lang ba, Sir Ben? ICC lang muna. Oo, so dai pa so PS. PS day pa. Okay. So ICC stickers na may scanning na duman para magamit nito. Itong igwal lang ng QR code. Okay. So, only for products na imported. Kaya ICC verification lang ito. So PS dai pa available Day pa, Sir ma'am. Ben. So yung man giraray hihilingon man giraray ninda so PS mark ining mga produkto. Mark ini adi Sir Ben, mark. So ini ang pagkakaiba kang sticker boda Opo. so PS mark. PS mark. Tapos, Mark talaga siya. Mark, oo. Oo. Tapos ICC sticker. Sticker. So itong mga marks nakukuha ito mismo sa packaging ano Sir Ben? Sa produkto mismo, Sa produkto yaon siya. mismo pwede man. Oo. So may globe bagay, gari may check. Globe check, Oo. tapos may license number na nakasurat duman sa mark mismo. Okay. Sa baba kang PS mark, nakakag po duman sa license number. Without license number, bawal po yan. Okay, oo. So bako naman dipisil dai naman ki ano yan, bako na dipisil pang mag-check kaini mga produktong ini tayao na po available naman itong mga applications as in itong mga basic na dapat nindong hilingon para magiyahan kamo. Tapos sabi nga ni Sir Ben, kung igwa ka mong mga diit na pagdududa, especially sa presyo, nata ini hababaon. Nata itong saro duman taarog ka ini. Nata ini baratuhon. So dapat magduda na kamo na something is wrong. So dai na po na kamo kaan magpatronize. Kung may pwede ka mong dulukan dyan or sabi nga ni Sir Ben, ang samuyang opisina, pasil naman sana po ranihan sa mga Facebook pages o sa sa website or sa email, pwede ka mo magpaabot kang sa indong mga reklamo. Buda sa arog ka ining programa, no? Pwede man po ka mo magpaabot kang sa indong reklamo. Sir Ben, igwa ka pa pong final message? Last na ni Ma'am Bem, Okay. dumagat sa ibang activity na gigibuon ta Okay. for the week. Shout out daw sa mga pagiribata sa DTI na busy niya maggibo kay itong preparasyon para sa gigibuon tang conference next week na kung saan Ma'am Bem, i-plug ko na po, we will give yung Bagwis Awards natin opo. during sa MSME celebration conference na kung saan tatawan taning recognition itong mga Bagwis Awardista. Ining mga Bagwis Awardista, Ma'am Bem, ini sa mga nagsusunod kang sa tuyang pigpapautob na FTL. Katabang ta sinda magpautob kay ning mga fair trade laws sa pigkakanda kan DTI. Pag nalin po nila may Bagwis awardee, kung may complaint po kamo, sinda po mismo magibo kang paagi para po ma-resolve ang mga complaints nindo. Okay. Baka no need na kamo magduman sa DTI. Sinda Opo. mismo i-resolve na po yan. So Opo. July 10 po yan, Ma'am Bem. Yeah. Okay. So, July 10 and 11, we will have a 2-day MSME conference sa Marison Hotel in celebration of MSME Week. So, second week of July. So, sa Giraray, salamat po sa mga nag-antabay sa masunod po Giraray na edisyon kaining programang Usapang Consumer at Negosyo sa 3rd Friday kaining bulan. Mag-iiribanan po Giraray kita sa siring na oras. Ini po ang sa indong kairiba digdi sa programa si Bem Romano Birango na nagsasabing maging matalino, mapanuri at malayang mamimili. Tandaan po natin, wais ang consumer na may alam. Maray na udto po sa Indogabos. Salamat! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.